ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ad-Da'i-Idullah guru kita Kiai ka guru. Tatawa sidin belum kada mau disambat Kiai sidin. Tiga bininya aja. Ustad sudah banyak kan guru Haji Muhammad Janur. Masya Allah bihayati. Mudah-mudahan apa hajat sidin dikabulkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa alaihi sabal masykur. Allahumma salli ala Muhammad. Kenapa pakai ini kak guru? Betul. Al-Azibi. Kelihatan juga. Duduk ke berdiri ya. Nah, kalau sidin kada pina kada nyaman sisihkan lengan baju lengan baju jar. Sidin agak nyaman. Di sini pina anak rabar saja belum. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ali. Nah, gagah juga kalau jar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Al-qail innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia semua guru-guru kita, wabil khusus sahib hadal majlis. Ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Hadirin sekalian, pecinta Rasulullah, pecinta majelis ilmu yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita barataan mendapat ridhonya Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita sangat bersyukur kepada Allah karena ditakdirkan oleh Allah satu majelis dengan para habaib, anak cucunya baginda Nabi SAW, yang dengan keberadaan beliau-beliau kita hidup di muka bumi ini dalam keadaan aman. Masih aman, kada camuh kita. Masih seimbang nih alam. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fat takiri. Mereka lah yang mengamankan di muka bumi ini. Keberkahan para habaib, ibu-ibu syarifah, ini nang maulah muka bumi kita masih stabil. Jakanya bubuhan habib, bubuhan syarifah nih kada ada selesai tajung kelak ada alam nih pian. Ya, tapi alhamdulillah berkat habaib, berkat syarifah kita masih nanar bahasa noto stabil. Nanar to stabil bahasa kerennya kan. Nanar bahasa kita artinya nyaman-nyaman aja masih, semuanya berkah para habaib. Dan kita berkumpul dengan para ulama-ulama kita, mereka lah yang mewaris sabab daripada Nabi Muhammad. Para habaib bisa double, beliau mewaris nasab plus mewaris sabab. Adapun para ulama cuma dipilih mewaris sababnya baginda Nabi, yakni mewarisnya ilmu-ilmu baginda Nabi SAW. Karena sejatinya para nabi lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak mewariskan dirham, tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham. Yang mereka wariskan adalah ilmu. Nah ini yang diambil. Siapapun bisa mengambil. Manjadda wajada, bila cangkal pasti dapat. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu bisa didapat, bila cangkal belajar dapat. Nah ini para ulama-ulama kita alhamdulillah berkumpulan. Mereka dulu bersungguh-sungguh mengambil ilmunya baginda Nabi, mengambil ilmu baginda Nabi bujur-bujur. Akhirnya mereka pun diberikan ilmu tersebut oleh Allah Ta'ala. Mereka menjadi pewaris sehingga menjadi warathatul anbiya. Syukur yang tak terhingga malam hari ini kita kawa berkumpulan dengan para habaib, kita kawa berkumpulan dengan para ulama. Alhamdulillah.
Nah ujar guru tadi, ujar Sidin, mudah-mudahan ujar Sidin, kita kadang meninggal dunia melainkan sudah memandang wajahnya Nabi Muhammad. Ini merupakan PR gasan kita barataan, pekerjaan yang wajib kita selesaikan sebelum kita meninggal dunia bagi kita barataan. Dan ulama-ulama kita dulu, mereka memiliki ta'alluq yang kuat kepada Nabi. Tidak ada orang yang sukses, tidak ada orang yang saleh, tidak ada wali min auliyaillah kecuali hubungannya sangat kuat dengan baginda Nabi Muhammad. Macam Habib Ali sahibul maulid misalnya, hari-hari Rasulullah aja nang diganang. Sampai Habib Ali berucap, Habib Ali bisi salawat miftah babi rahmatillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbihi. Siapa kata Habib Ali membaca salawat itu bisa bertemu dengan Nabi Muhammad. Ditakuni orang, berapa kali Bib bacanya? Sekali cukup kata Habib Ali. Kamu sudah bisa bertemu dengan Nabi kalau hatimu sangat cinta dengan Nabi. Jadi modalnya ada kekuatan, ikatan yang kuat di dalam batin kepada Nabi, sehingga Nabi mudah bacungol di dalam mimpi kita. Mudah. Itu Habib Ali luar biasa. Saban hari bertemu dengan Rasulullah. Bahkan majelisnya Habib Ali dihadiri oleh baginda Nabi. Habib Ali mengajar nahwu, didatangi, dihadiri oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Itu orang-orang dulu kuat hubungannya dengan Nabi Muhammad. Macam Imam Ahmad Ar-Rifai, ini keturunan Rasulullah juga lah. Imam Ahmad Ar-Rifai daripada jalur Sayyidina Husain, beliau keturunan Nabi. Sahih, ini habaibnya sahih, habibnya sahih, dan tidak diragukan di seluruh dunia kehabibannya. Tidak diragukan lagi. Ibarat wayah ini itu resmi keluar data statistiknya daripada Maktab Daimi, resmi itu sudah. Nah, para habaib mempercayakan pencatatan nasab mereka, pencatatan nasab-nasab beliau kepada Maktab Daimi. Selain daripada maktab itu, kata para habaib, kami angkat tangan, kami tidak tanggung jawab. Oh, berarti kalau ada yang menerbitkan nasab para habaib selain daripada Maktab Daimi, maka para habaib tidak menjamin kebenarannya. Bukan berarti kita suudzon, kada, tapi hanya tidak berani menjamin. Kalau berani membuktikan silahkan, kalau kada berani kada usah. Kan wah ini rame Bib lah nang incaan-incaan nih Bang Sulen, rame nang incaan nih, rame nih nang tetal berubah-ubah nih, pam berubah-ubah. Datang ke Samarinda Al Idrus, sekali ke Tenggarong segap pulang, sekali ke Kota Bangun berubah khirit pulang, berubah-ubahnya incaannya mana ya berubah-ubah lah. Mun beturang na asli kada mau pang tau berubah beturang, sekali segap ay umuran dah mau balik alih lagi. Mangkaya ulun ni alkohol warai teh tal. Anda juga baal alkohol bener ay buat lan almanak dua beting tah. Jangan tahun baru ini almanak aja tital lagi. Ada pang wadah kami suah kejadian bebas, wadah kami suah kejadian orang biasa cinta kepada habaib, katuju lawan habaib, tapi sayang ilmunya nih masih kurang. Lalu inya mengarani anak, bisi anak lalaki Muhammad Fauzi As-Segaf. Padahal abahnya orang biasa, umahnya orang biasa, jadi geger di kampung. Napa mengarani anak Segaf, abahnya orang biasa, umahnya orang biasa, timbulnya anak Segaf. Apa digigir Habib aja, laki mau jurang. Betakuan maka anakmu maka Segaf jurang, gigir sa kampungan. Dia datangi, kenapa maka dengarani Segaf? Aku ketujuh bener rejar. Ketujuh, bapoko ketujuh, cuman sayang kan pemahamannya kurang. Silahkan wajib cinta kepada para habaib, tapi marga habaib jangan dipakai diulah ngaran. Kada mau tak pakai Bampun Sidin, dah mau ya gigir di kampung Fauzi As-Segaf, pasa diganti langsung, diganti diandaki al juga cuma al napakah semalam to nya hendak baal al juga itu han sawat gigir benua napa Segaf yo kada gagampangan awak nang kada Habib timbul Segaf apa kisahnya.
Nah, ini sahih kehabibannya Imam Ahmad Ar-Rifai. Sahih pian, sahih benar. Nah, Imam Ahmad Ar-Rifai kuat hubungannya dengan baginda Nabi. Setiap hari beliau mengingat kepada Nabi. Setiap hari mengingat kepada Nabi. Lalu Allah takdirkan beliau naik haji. Selesai melakukan prosesi haji, beliau ziarah ke makam baginda Nabi. Sampai di makam Nabi, beliau kada berucap napa-napa kecuali beliau membaca 2 bait syair. Yang dibaca beliau, fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wahya naibati wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahda biha syafati. Itu yang diucapkan Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makam baginda Nabi. Ribuan manusia menyaksikan, mendengar wali besar datang dari Irak mau ziarah ke Madinah. Langsung orang bejurut beriringi. Berapa tangguk mata kumpulannya itu ma'itihi. Prosesi ziarah Imam Ahmad Ar-Rifai. Apa yang terjadi di hadapan makam Nabi? Beliau membaca syair itu, membahasa kita ke ini maknanya. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Di kejauhan ulun cuma bisa mengirim roh ulun untuk mencium bumi Madinah. Bahasa kitanya, Sidin saban hari menggandang Nabi Muhammad, walaupun awak Sidin ada di Irak, tapi rohnya ada di Madinah. Setiap saat diandak roh itu ke kota Madinah Al-Munawwarah oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah, lalu kata beliau, wahadhihi daulatul ashbahi qad hadarat. Tapi hari ini wahai Rasulullah, kada lagi roh ulun dan datang ke sini. Nih jasad ulun cungkung-cungkung di hadapan makom pian. Roh ulun ada di sini, awak ulun ada di sini. Ulun minta sabuting famdud yaminak. Famdud yaminaka kay tahda biha syafati. Ulun mohon ya Rasul, ini permohonan seorang hamba yang selalu mengabdi kepada tuannya. Ulun mohon lawan pian dengan segala kehormatan, dengan segala ta'zim, pian ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian agar ulun bisa mengecup dengan bibir ulun. Itu diucapkan beliau. Apa yang terjadi? Belah kuburannya Nabi SAW. Langsung keluar tangan baginda Nabi, langsung dijabat tangannya oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium, disaksikan oleh ribuan mata manusia. Melihat tangan baginda Nabi muncul di hadapan Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium. Maka bila sudah bersentuhan dengan tangan Rasulullah, otomatis Imam Ahmad Ar-Rifai tangannya tak umpat harum. Wa kafful Mustafa kalwardinadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Rasulullah bagaikan bau bunga yang sangat-sangat harum bila bajapai barikit baunya. Terjadi kepada Imam Ahmad Ar-Rifai ini di zaman beliau. Kenapa maka bisa terjadi kayak itu? Karena ada ta'alluq yang kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Hubungannya sangat-sangat kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, ujar guru tadi, mudahan kita sebelum meninggal sudah melihat wajahnya Nabi Muhammad. Dan Nabi menyebutkan di dalam hadis beliau yang mulia, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah. Itu dijelaskan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih. Beliau menjelaskan, kata beliau, siapa yang, kata Nabi tadi kan, siapa yang melihat aku di dalam guring berarti pacang melihat aku di waktu jaga. Apa maknanya kata beliau? Waktu jaga di situ maksudnya adalah saat kita mengalami sakaratil maut. Disitulah Nabi Muhammad datang menemui kita. Bacungkung Nabi Muhammad batampai hanya bisa dilihat oleh mata kita. Tapi modalnya kata beliau, man ra'ani fil manam. Melihat Nabi dulu di dalam guring, baru bisa melihat Nabi di alam nyata. Kalau dalam guring kada suah semajelis dengan Nabi, kada suah takumpul dengan Nabi di dalam guring, maka waktu sakarat tidak akan mendapatkan Nabi bacungol di hadapannya. Mudahan diberi Tuhan kita berataan. Berarti modalnya jadi PR, mau kada mau wajib bagi kita nih nang hendak melihat Rasul ketika sakarat datang mengambil kita. Waktu guring kita harus bertamuan dengan Nabi kita.
Tasarah hai mimpinya tuh nang kayak apakah putungan kada bapak. Biar ta mimpi tampar nabi dah bapak. Nabi nama nampar rasakan naik. Mau bangun guring langsung jadi wali, ditampar Rasulullah. Nah, takut tampar nabi dalam mimpi. Mahir aja nabi kada sembahyang tarus. Bangun sehari 1000 nya sembahyang. Berkah tamparan Rasulullah dalam mimpi. Mau pian. Apa nang kada mau? Berkah Rasulullah beritaan ya. Nah, kada mustahil. Makanya tuh Rasulullah ini kan hebatnya luar biasa. Bahkan hadis-hadis baginda Nabi itu tidak terputus sampai hari kiamat. Kada hadis nang tertulis riwayat sampai ke sahabat aja. Banyak hadis-hadis hanyar nang keluaran. Melewati apa? Mimpi-mimpinya para ulama. Hadis juga ngarannya. Tapi melewati mimpi. Nah, riwayatnya melewati mimpi. Makanya kadang-kadang ada kisah-kisah Rasulullah tuh nang hanyar. Ada kisah Nabi dengan ulama ini nang terbaru banyak karena nang melaksanakan nang merasakan ini ulama. Jadi kisah-kisahnya tuh belain-lain. Nah macam Sayyidina Imam Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Abuya mimpi bertemu Rasulullah sebelum punya pondok Darul Lughah wad Da'wah. Abuya mimpi bertemu dengan Nabi. Abuya diberikan jam tangan oleh Nabi kita. Kalau dipikirkan bahari adalah jam tangan zaman Rasulullah tuh. Kan ada. Tapi nang mimpi Abuya Habib Hasan Baharun diberi Rasulullah jam tangan. Kada tahu maknanya Abuya. Datang Said Muhammad Al-Maliki ke Indonesia, ditakonakan Sidin. Abuya, apa kira-kira tafsir mimpinya ulun diberikan jam tangan oleh baginda Nabi? Abuya Said Muhammad Al-Maliki mengatakan, wahai Hasan, ente nanti akan punya pondok besar. Ente akan punya pondok besar, tunggu waktunya. Makna jam tangan, tunggu waktunya. Ente akan melihat ente punya pondok besar. Jadi kenyataan kada? Jadi kenyataan. Apa yang disambat Rasulullah pasti jadi kenyataan. Rasulullah la yukhliful mi'ad, kada pernah ingkar janji. Apa yang disambat Nabi jadi kenyataan. Lihat pondok Dalwa sekarang, santrinya mulai dari tingkat bawah sampai kuliahan 15.000 orang tidak kurang. Itu kebenaran sabda Nabi di dalam mimpinya Abuya Habib Hasan Baharun. Itu kan kisah-kisah hanyar ngarannya. Kada ada bang di zaman Nabi kisah jam tangan tuh ada zaman Abuya aja ada. Kan ayo kisahnya Bahari itu aja Abuya tuh apa orang hendak bawa kop tanah lawan Kiai Humaidi. Asal usulnya tuh kayak itu bukan lawan Abuya. Asalnya tanah tuh hendak diberiakan lawan Kiai Humaidi. Sakalinya Kiai Humaidi ini kan mbah dibari orang, diunjuki orang rasa kada pantas betakon lawan Kiai Hamid. Kiai Hamid Pasuruan nih. Kiai ulun diunjuki orang tanah sekian anu luasnya. Orang minta ulahkan pondok di situ supaya kawa jadi amal jariah gesan sidin. Jar Kiai Hamid mau capi Humaidi ikam kada tahan. Kalau kamu yang megang itu tanah ndak bisa awet. Tidak akan bisa istiqomah, pasti akan hancur. Yang bisa memegang tanah ini awet sampai seterusnya cuma daripada dzurriyyat Nabi SAW. Mendengar Kiai Hamid berucap macam itu, jadi Kiai Humaidi sudah mungkin itu caranya, aku unjuk aja lan Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Mulai itulah Abuya menerima amanah. Mulai Said Muhammad Al-Maliki meletakkan peletakan batu yang pertama. Jadilah sekarang Pondok Raci itu Darul Lughah wad Da'wah. Luar biasa hebatnya karena keberkahan mimpi Rasulullah memberi jam kepada Abuya. Ayo tuh hebatnya orang-orang dulu lah. Jadi terserah aja mimpinya tuh kayak apakah judulnya yang penting kan Rasulullah. Itu rame ya sudah rame. Di ada tak mimpi saban malam sasahanto, tiasa sasahanto. Kayak apa kisah tak mimpi sasahanto terus. Mungkin ada sasahanto sasah orang gila antara dua juga. Kayak apa kisah maka mimpi kakak itu teruslah. Nah kita ini penting mencari mimpi ru'yatus sholihah itu penting benar biar banyak manusia nang terlena dengan dunia langsung betobat gara-gara tak mimpi. Bisa tuan guru mamadahi kada makai, habaib mamadahi kada diasinya, siapa-siapa mamadahi kada perdulinya, sakali tak mimpi langsung betobat. Banyak orang-orang tobat dengan sebab ru'yatus sholihah. Banyak. Nah makanya penting kita nih penting mencari macam apa mimpi yang baik itu terjadi lawan kita. Hendak guring, jangan lupa baudu.
Jangan lupa bacaan, hendak guring toh. Ini guring gak ya pak hendak mimpi baik, bodoh kada betimbai bacaan kada. Awak lapah timbai, awak katilam, langsung. Kayak apa hendak mimpi baik? Pengerti sasa hantu, kok kurang lebih jahantauan aku. Hantu sama pada hantu jernya. Ada bapak jernya kita kawan juga. Nah itu tuh ngalihnya tuh, ngalih benar tuh. Nah makanya ini penting kita mencari mimpi-mimpi yang baik. Ya paling kadalah dulu pemanasannya. Sebelum mimpi bertemu Rasulullah, mimpi para ulama dulu, mimpi para ulama, mimpi para habaib, kumpul dengan ulama, kumpul dengan habaib. Wih, masya Allah. Tapi mimpi Habib Salim Syautiri misalnya. Habib Salim Syautiri itu punya kebiasaan bagi-bagi duit. Habib Salim itu bagi-bagi duit. Habib Salim Syautiri bagi-bagi duit. Dalam mimpi, tak mimpi Habib Salim beri seorang duit. Seorang beri duit, selambar. Habib Salim beri duit sakabet. Itu tuh ada maknanya. Maknanya apa yuk? Mun hendak dapat berkah nang banyak, jangan lupa tawasuli ala Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syautiri. Itu tuh mungkin tata mimpi kayak itu bagus-bagus aja mimpinya, bagus-bagus tuh. Habib Salim tuh masya Allah orangnya lah. Pernah datang ke Martapura, kalau kada khilaf lah datang ke Martapura. Itu pengawal-pengawalnya Habib Salim dari kepolisian dan dari yang lain, berapa jumlahnya semuanya itu sebelum Habib Salim bulik diberi duit semuanya. Yang hebatnya berapa jumlah orangnya seitu pas bagian duitnya. Habib Salim tuh juhud bahapal jadi kantong. Nah juhud di kantong, set juhud bagi habis pengawalnya, habis juga duitnya. Kan ajib benar, luar biasa Habib Salim Syautiri. Tapi akhlak beliau tuh lihatilah tabiatnya. Orang jadi wali kada kegempangan. Dikira jadi wali itu kayak balik telapak tangan kah? Alapah jadi wali itu tahu lah pintu terbuka 24 jam pendaftaran. Tapi persyaratannya berat, liwar beratnya. Habib Salim Syautiri bila disupirakan oleh supir, mulai naik, Allahu Akbar. Bahyang jadi motor. Kita di motor gerundum bepandir. Sidin sembahyang jadi motor gawian. Itu Habib Salim Syautiri kayak itu. Luar biasa. Penyakit banyak loh di awak beliau, bahkan kena kencing manis dan lain-lain sebagainya. Tapi tetap istiqomah dakwah. Istiqomah terus beliau berdakwah. Kada ada kendor-kendornya nih. Tamparan kesan kita. Kita nih awak sehat. Awak sehat. Mobilnya nyaman, jalan nyaman, penyakit kada ada, pantangan kada ada. Awak masih sigar, tapi berdakwah kendor. Tamparan kesan kita sebujurnya. Lihat Habib Salim Syautiri, orangnya tuha. Awak sidin barat, bakursi roda, penyakit banyak, tapi cangkal berdakwah. Jauh lan kita. Jauh benar biar, jauh. Kita ini mau juga berdakwah harus baatur macam-macam tak. Bila hendak mahiyau aku ni wadipiro. Loh, siapa yang melajari kayak itu? Kan Imam Haddad menggariskan nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wa la narud wa la nadakhir. Ini rumus dari Imam Haddad. Kami kata Imam Haddad ahlu baitin Nabi, dan itu dicontoh oleh para pecinta ahlul bait. La natlub, tidak pernah meminta. Wala narud, tidak pernah menolak. Ini rumus. Meminta kada, menolak kada. Kita minta dah boleh. Dah boleh minta. Pokoknya kalau hadang berapa wane? Jangan kayak itu, jangan. Tapi rumus yang kedua wala narud, jangan menolak. Orang beri sambut. Pas susahnya kada. Jangan kada. Apa? Sambut ranai pas susahnya. Orang bahadiah halal. Orang bahadiah loh, seorang minta kada juga. Nah kayak itu belajarlah kita ikhlas di muka. Makanya jar almarhum Guru Bakri Bahari Bapak Padahan kam jesiden bila tulak tuna kamana-mana, misalnya ikam diberi orang hadiah supaya hati ikam ikhlas, hati ikam bersih, kada rigat hati ikam dalam berdakwah. Hadiah nang diberi orang tuh jangan dibuka, buati dalam kotak, kumpulakan sampai sebulanan hanyar buka. Tuh ikam kada tahu lagi jesiden masjid mana nang memberi, langgar mana, majelis mana nang memberi, ikam kada tahu lagi. Jadi ikam kawa menjaga hati.
kawa ikhlas. Nang ini kada hanya ram tontong cara mahtak buka. Biar buka, parai kawan aja. Saikitannya ngene jar. Bayar Dudi orang menelponi guru, kawa ke jurang di sini. Aku awar di sini. Kenapa mau amplopnya tipis lalu kamu kae? Kalau kada hakun, maraju sih dia. Nah itu kada ikhlas ngarannya. Belajar na ikhlasnya aja belajar. Belajar nah kayak itu tuh. Kada usah artinya maitihi macam-macam tuh kada usah nah kayak itulah, kada usah. Mudahan Tuhan jaga hati kita nih. Bah ngalih bener pian. Ngalih bener ngalih. Bujur-bujur ngalih. Risiko nih pian. Wah ini kada gegampangan. Apalagi yang sudah levelnya naik ke atas tuh. Set orangnya naik ke atas. Itu tuh kadang-kadang nang di atasnya kada tahu, nang di bawah bermain. Nang di bawah nih ampun mainan nah. Oh, ikam bila hendak mengundang guru kami itu mungkin nyediakan 20 ada awak. Mak jurang larangnya aja jurang kada jurang dasar ke itu pasarannya guru kami itu. Oh my. Berjualan enggak? Ada akad jual beli itu berarti itu. Ini beda berjualan itu udah boleh itu jangan kita turuti rumus Imam Haddad nanti turut ulama-ulama salaf itu nanti turut la natlub kada meminta wala narud kada menolak wala nadakhir kada menumpuk itu rumus nah kayak itu dipakai insyaallah selamat ya insyaallah selamat. Makanya ulun ampun maaf ulun datang kemana-mana, datang ke Samarinda bukan apa-apa, cuma hanya sekedar ingin mengabulkan hajatnya umat Nabi Muhammad dan kehendak ulun hanya ingin menyenangkan umat Nabi Muhammad. Sampai masih ada kedengaran ke telinga ulun, masih ada nang kedengaran berapa jar mau undang guru yang nur tu membari. Jangan lagi pang talinga ulun ini dengar nang kakak itu nah. Mau pian bari mau pian kada terserah. Pian bari ulun sambut, pian kada bari ulun bulik. Selesai kan ulun hakun berdiam umuran sini. Kecuali hakun membiniakan ayo wae berdiam sini. Mau hakun kerja sama ayo wae. Kerja sama artinya bahasa sembunyian tah. Man bapak dah membini Tuhan dah kawa belum. Atau ijazahnya ada belum malamahkan dan Tuhan atau ada kawa ada pokoknya jangan lagi pang talinga ulun tuh mendengar ada bisik-bisik tetangga bila mau undang tujar berapa jangan ulun udah mikir kata kayak itu sampai ada nang apa namanya nang model kayak ngalih lawan ulun kayak itu nah manggamit lawan papa Tuhan ulun anulah jah ulun bari sakit jajar duitnya terbatas memangnya ulun minta duit lempian kah kada ulun kada minta duit pian nang penting hati pian sanang selesai itu aja nah ulun maksud bujur tuh lillahi ta'ala dan ulun pribadi diharamkan oleh guru ulun bila wani-wani meminta-minta guru kada ridho guru kada senang apabila mendengar anak muridnya masang tarif. Wah mentang-mentang naik ke atas orangnya sudah tinggi timbul bertingkah ini kami bila hendak nih harus menjemput harus pakai mobil Alphard hotelnya harus bintang 5 yang ada pantainya bintang 5 tuh pakai pantai oh itu ada tahu kabian bintang 5 tuh pantainya ada jadi hotel plus pantainya tuh sudah di booking oleh hotel kayak itu hotel bintang 5 kayak itu. Wah penginapannya harus itu dan ini pelayanannya harus ini dan itu macam-macam kada usah nang kayak itu. Cobalah kita turuti bagaimana Rasulullah berdakwah kada ada mencari dunia. Rasulullah berdakwah malah Nabi nang disakiti orang lagi berdakwah parahnya lu kita berdakwah disambut rame orang datang berdiri menyambut kita bersalaman menyambut kita. Rasulullah bahari berdakwah ditawak orang pakai batu. Mana pengorbanan kita mana? Jauh kada ada sama lawan Nabi. Maka dari itu tatkala kita uyuh misalnya maguru uyuhnya pian tu ay kayak itu uyuh kita uyuh lagi Rasulullah. Kada ada berbandingannya lawan kita. Kada ada berbandingannya kita masih guring di hotel. Rasulullah guring di mana? Di palapah korma berabah babak sebelah kang Nabi dintuna. Nah bakas berabah di palapah kurma. Lo kita guring masih tilamnya empuk maanyat. Sakali behindik 5 kali anyatannya nah. Ayo, kenapa nyamannya? Ada berbandingan nyawan Rasulullah. Kada ada jauh lalu kita nih.
Tapi itulah sudah. Jadi syukuri aja sudah. Mun Allah Ta'ala memilih seorang dijalankan di jalan pewaris sababnya baginda Nabi. Syukuri, jangan khianat. Jangan khianat dengan dakwah Nabi. Sudahlah belajar ikhlas mengajar. Belajar ikhlas mengajar. Orang-orang dulu lah ikhlasnya Masya Allah pian. Di tempat kami itu Bahari ada tuan guru yang ikhlas mengajar. Namanya Kiai Haji Hasan bin Mukri. Kubah beliau Parak lawan Tanjung. Kiai Haji Hasan bin Mukri itu orangnya ikhlas. Mau seikung nah hadir, mau berdua tatap baca kitab. Nah hadir seikung baca, mun aku nah hadir seikung tinggal kembulik wara. Kada ada ikhlasnya lah lo guru. Jauh lah orang Bahari. Sidin seikung, nah tatap membaca sifat 20 ma'ajari. Seikung nama mandangari Sidin. Tatap Sidin baca nama. Kada bisa kada turun, saban minggu tuh pasti hadir. Kecuali Sidin garing hanyar parai. Tapi lihati, barokahnya beliau Allah Ta'ala berikan macam-macam karamat. Orangnya kada penyarikan. Pernah pian Sidin tuh dakwah arah ke Tanjung sana. Basa bida motor super duluk nang Bahari tong super duluk nang ke atas ke bawah pada Alpa lagi super duluk nah excellent napa nang muda nang parapak gitu. Nampak parapak gitu ta tulak Sidin rupanya bebulang. Kalau Sidin lah bebulang, orang bebulang otomatis kada kau behilim, bahkan kadang-kadang ganal bulang pada hilim. Ngarannya peraturan negara Indonesia setiap pengendara wajib pakai helm, wajib pakai helm. Pas Sidin kada behelm pret polisi razia disinggahkan pian kena tilang jar. Aku je Sidin hendak ceramah dihadangi orang, kasihan orang kena acara kada pian kada behelm bang, kami tilang je Sidin aku bawa ojek kan. Naik ojek kada penyarikan Sidin kada sarik kada naik Sidin ojek tulak berceramah sakai bulik daripada ceramah sabida motor Sidin masih tengah timbuk bandak di tengah jalan. Kenapa? Kami je polisi 10 udah mengangkat udah denang kawannya barikit sabida motor Sidin di tengah jalan. Jako jua pang aja Sidin, makanya jangan pinawani-wani lanako nanyar tahu tuh muha buruk aja sabidanya 10 ada mengitar. Orang Bahari pian luar biasa. Nah sampai beliau tuh meninggal ini naulun takjub benar. Waktu Sidin meninggal dunia jam 10 malam. Meninggal dunia jam 10 malam, disembahyankan esok jam 10 siang. Tapi lihat ya awak Sidin, tangan nih pian kayak orang kada mati. Nah babaya aja tangan nih nah takulipah lama banget, mulai kepala sampai batis kayak orang kada mati. Amun orang normal jam 10 malam mati, jam 10 esok nguburakan pasti kajung awak tuh. Pasti nah kajung kajar. Sidin kada lama benar awak. Itu keberkahan beliau, ikhlas dalam menjalani hidup, ikhlas dalam berdakwah. Kayak itu dijadikan Allah Ta'ala. Yang penting ikhlas dikedepankan. Jangan nang mudi-mudil tuh lah. Itu sudah pokoknya ikhlas tadi bang dah mau apakah itu risiko sudah. Bila kada hendak nanggung risiko jangan turun berdakwah. Selesai. Ganti aja mun hendak nang pinaba apa-apa jadi artis aja sekalian. Nyaman masang ya lo. Nah misalnya jadi artis saja. Nah aku nih bila diundang ini nih paling kada sekali konser 30 juta kan itu oke aja. Ini artis. Mun artis akhirat jangan kayak itu. Tapi ada pulang alasan kayak ilmu tuh mahal guru ajar. Ilmu tuh guru tidak ada harganya. Nang kada ada harganya tuh jangan dihargai. Jangan pati macam-macam. Kan kada kau diukur harganya saking mahalnya ilmu. Dibayar berapapun kada kawa menghargai ilmu saking mahalnya. Cuma maksud kita berdakwah tuh turun tipang orang-orang Bahari. Janganlah nang kayak itulah. Jangan nang kayak itu. Nah, napa nomor telepon nih? Permisi dulu lah, ulun mengangkat telepon lah. Ini penting rupanya. Anu nih hendak turun lah. Anu kah lawas kali kira. Kayak ini pengguru lalaki panggilan nah. Ya tuh ngalih mun wanita panggilan bahaya.
Ini lelaki panggilan gini ya toh inggih. Jadi ulun gurulah dohir batin minta lawan pian. Imbah ini langsung turun. Kada umpat makanan, kada umpat bercengkrama dengan pian-pian berataan. Anu bini anom mahadang nah. Bahasanya lah kayak itu pulang inggih. Jadi akai lah. Ada inggih anu artinya tuh tampulu ulun di sini. Tampulu di sini kan jadi ya mun minggu kena ulun sudah bulik kayak itu nah malam Rabu Dudi ulun ada di Panajam sudah di wadah Habib Mahdi Baragbah tuh di Petung biblah di Petung di pondoknya beliau tuh. Jadi selalu menyalalu guru inggih minta rela. Ya memang pang kadada tabuat dalam jadwal sebujurnya cuman menyumpalang disusumpalangkan ya anu di kakapitakan anu artinya supaya sawat beritaan kayak itu nah tampulu ulun taka Samarinda lauhas lagi nyarta ka Samarinda nih tahun kena belum tanto lagi kayak itu nggih ada nah hendak Rajab julu dekawal lagi sudah full tank maulid guru aja anu kayak Tinggarong siang tadi kan kumpulan Habib Abdul Qadir Al Hasani siang tadi kumpul Habib Aulia dan Habib Muhammad ada nyar datang lah Al Haddar tuh nyar datang di Tinggarong tadi. Oh ini di Tinggarong tinggali 3 hari anu gesan bulan Maulid julun kena hulu. Rasa-rasanya bilang hendak hibak bang kayak itu nah jadi belum tentu ulun tak Samarinda lagi dalam waktu secepat itu kayak itu nah jadi tampulo ulun di sini jadi selalu menyalalu lah kayak itu berjalan-jalan kayak itu nah inggih sekali lagi minta rela ulun lah saya ikut lagi nah mana kisahnya tadi inggih. Nah pokoknya kita nih harus tamimpi lawan Nabi. Dintu aja sudah modalnya harus tamimpi lawan Nabi. Ada dalam hadis Nabi berucap kayak nih, la yara wajhi salasatu anfus. Kada pacang kawa melihat muhaku 3 golongan. 3 golongan berikut ini kada bisa melihat wajahku kata Nabi. Satu disebut oleh baginda Nabi uququl walidain. Akun liwalideh dintuh kada salah tulah hadisnya Allah karim la yara wajhi salasatu anfus. Pokoknya kayak itulah maksudnya tuh yang pertama kata Nabi nang kada kawa melihat muhaku katulahan lawan kuitan. Selama kita ada masalah lawan mama abah kita seumuran pacang dihijab di dinding kada kawa memandang wajah Nabi Muhammad. Oh berarti mau hendak memandang wajah Nabi selesaikan urusan minta ridho minta halal dengan mama abah kita. Mau tuh kena Nabi muncul di dalam mimpi. Yang kedua disebut oleh Nabi wattariku li sunnati. Orang yang meninggalkan sunnahku. Semakin banyak sunnah Nabi dilupakan makin jauh harapan pacang melihat wajah Nabi. Yang ketiga Nabi menyebut wa man lam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadeh. Nang ketiga kada kawa melihat muhaku orang nang kada mau bersolawat tatkala namaku disambat di hadapannya. Allahumma salli ala Muhammad. Nah kada mau menyahut tuh kada mau melihat lawan wajah Nabi. Hati-hati bila kita baca sholawat dengar orang baca sholawat Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ala alihi kan kayak itu supaya kita nih kawa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini Nabi menyambat dalam hadis beliau nang 3 macam ini jangan sampai kita tabuat dari nang 3 wal'iyadu billahi min dzalik supaya kita kawa tamimpi Rasulullah. Pokoknya bila sudah tamimpi Nabi itu hadiah luar biasa sudah hadiah azimah. Hadiah nang gonol bila kawata mimpi Nabi itu sudah untung biaram kada dapat beikong ada bapak dulu mengkaya ulama-ulama kita kada usah lagi ditanya nang luar biasa kayak macam abah guru sakumpul ya qadah dengan Nabi kita nang macam Sayyidil Imam Al-Gudbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Segap sahib Gresik Habib Abu Bakar Gresik badapat baikung lawan Rasulullah. Itu kelas ulama-ulama seperti beliau nampak baikung berdapat lawan Nabi sampai bepagut lawan Nabi beragap. Habib Abu Bakar Gresik beragap lawan Nabi kita hidung bersampuk hidung bertamu dengan Rasulullah. Untungnya lah kau bayangkan kita kayak apa untungnya tapi luar biasa memang perjuangan mereka hidupnya selalu mengingat Rasulullah
Hidupnya tuh Rasulullah aja nanti ingat, Rasulullah aja nanti ganang. Akhirnya tetamu juga. Nah kita nih setiap saat HP dibuka, tiap saat HP dibuka. HP itu bang dah. HP lebih besar daripada yang lain. Ketinggalan HP hakun bebulik. Padahal 3 pal di berjalan, bebulik, ambil. Rasa mati awak bila HP gadada. Kenapa selingkuhan ada di HP bang? Maka bekuda kada anu deh. Jadi tahu tak lah bini Tuhan buka biar jauh tatap bebulik bian. Kamu sudah bini Tuhan membuka kiamat separuh alam. Kada gegempang kan. Hanya laki ini hendak benar bebini. Hendak benar sampai nang menyunyum palang pandir lawan bini. Banyak aja. Ujar guru, aku nih dilihatkan di tangan kanan ada pang ciri babini 2. Jenyam bini. Buyak benar babini terus. Aku hanya semalam betakon wantuan guru juga. Tangan kananku nih ada ciri membunuh laki. Apa deh? Hinipnya laki langsung. Muka ya kayak ini caranya jurang. Baik aku nang menyerah. Marah bini seekong yang penting hidup tetap. Daripada anak bini 2 mati orang wara. Di binian tuh bila nyawa silang pian jagau pada lakian. Sampai bisa mengancam laki itu. Kawin hajar, kawin ha. Itu memang suruhan tahdid, bahasa balaghahnya tahdid. Suruhan berisi ancaman. Kawin hajar kan PL amar tuh. Kawin hajar. Tapi belakangnya ada tuh. Kawin ha. Tapi bila guring ku tatak na ada tuh. Amun ditatak na ada tuh biar bungas, biar sugih, tatap kada berguna lagi. Apa gunanya orang nginto kada bisi? Nang nginto amna iya nyala. Nanginto tuh nggak ada nada denginto kayak apa? Kada nang tegak alam semesta ini mga nginto kada ada gegempang kan nginto. Itu nang penting biar sugih menginto lintok parai harus dikuatin itu. Ini salah satu amalan gesan orang lentok nah. Segera bagi anda yang memiliki penyakit seperti ini. Nah artinya kada tapi kuat kaitan. Kalau para habaib ini mungkin ada jamu-jamu resep-resep madu balas dendam itu bisa ada toh. Buan habaib ini bisa ada bisi racikannya. Tapi ini versi ulun ada bisi salah satu amalan amalkan 3 hari atau seminggu makan hintalu ayam kampung. Tapi bejarang hintalunya. Bis dijarang kuyak kulitnya tulisi pakai jarum atau bisa juga pakai spidol dah bapak, ditulisi kalimat atau ayat Quran fawaqa'al haqqu itukah wa batala ma kanu apa leh sambungannya leh dengar lagi ulun nah. Napa guru sesambungannya guru? Ada nah hafal sambungakan nah fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun ka yaf'alun kah. Ni ulun kurang ingat lah. Ni rawinya ragu nih nenek. Ya rasanya yaf'alun fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu yaf'alun. Tulis. Amalkan 3 hari atau 7 hari. Tiap hari menaguk lintu subuh. Insyaallah melanting pian. Insyaallah. Jamin melanting biar. Ini patut nih nantuha-tuha patut. Nah minta maaf lah nantuha-tuha ajarhan. Menanom nih kan ada biji jamuan kan melanting terus Babai aja pindah tegatuk langsung aja dan kayak itu tuh. Malah apa malah cong. Melanting gitu nah, melanting nang artinya nang kayak kayu tuh nah. Kayak kayu melanting jar. Kayak ulin manang. Nah ini tuh dah kembalikan ke pembahasan asal. Jadi kesimpulannya malam hari ini ulun hanya menyampaikan untuk motivasi diri ulun dan pian-pian berataan, mudahan makin semangat mengejar impian kita, yaitu bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Dan mudahan tidak meninggal dunia kita melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan Nabi ridha dengan kita, merestui dengan kita, dan Nabi berkenan nantinya memberikan syafaat kepada kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta ridha, minta halalan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.